Kardom Karbi Anglong, pini Langmarjan ke alo, ilitum Karbi Langmarjan mate Karbi film non kevangji Zonal Karbi Youth Festival mate Durga Puja adui ahut ke-release ponji Karbi film Phli Alangmarjan mate film an do ke-release ponji angring. Lasi ke-release ponji Alangmarjan mate a film men kosonson lo, ilitum labangso Langmarjan pen angton lang-ik lonang. To tangte a video le start ik lonang. Non kevangji Zonal Karbi Youth Festival ahut Karbi film ke-release ponji Alangmarjan mate a film amen ke lahai pen lo. Parlin Parlo, labangso Langmarjan mate film ilitum lang-ik longpo. Labangso Langmarjan cheparjan atum lahai pen lo. Bijoy Lekthe, Gautam Terang, Kiron Ingtipi, Malin Ingtipi, Bikha Mahajon, Croswell Timung, Prem Terang, Nigom Ronghang lapen Vicky Teron. Ser Dihun, labangso Langmarjan mate film sitame ilitum lang-ik longpo. Labangso Langmarjan cheparjan atum lahai pen lo. Malin Tissopi, Harmoni Bey, Bikha Mahajon, Teron Gunda mate Mohendro Teron lapen ongdung atum do labangso Langmarjan mate film along cheparjan atum. Sarlong the Tiger, labangso Langmarjan mate film sitame ilitum lang long-ik tahai. Labangso Langmarjan along cheparjan atum lahai pen lo. Kechethang klong actor alangli men Katharson Ingti. Lapen arje kemenei Assamese mate Telugu along cheparjandun abangpi itum Karbi Anglong pen alangli men Ismrita Rani Bora lapen Prabikha Tokbi. Lapen Bogola Mastor, labangso Langmarjan mate film sitame ilitum lang long-ik tahai. Labangso Langmarjan along cheparjan atum lahai pen lo. Malin Tissopi, Hunmili Hansepi, Bikha Mahajon, Suresh Timung lapen kechethang klong YouTube along Chobai Bey mate Sarlong Longphar, labangso a film mate Alangmarjan sitame ilitum lang long-ikpo non kevangji Zonal Karbi Youth Festival ahut. Lapli Alangmarjan mate Karbi film lang long-ikpo ilitum non kevangji Zonal Karbi Youth Festival ahut. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kechethang klong a video mate actor actress a video lang verite, nangtum handshake channel luksan sorga pinon. Pini Langmarjan lasi kangtonlo, kurvangthu.